Sveti Jovan Bogoslov, koga evo večera spominjemo, pazite, vi kad se s njim sretete, on se ne bavi analizom ovoga svijeta. Te razne procjene. Ljudi se bave, to vam je kao da se bavite nekim koji je odavno umro, razumijete? Pa prevrćete po grobu, znate, tamo gdje se raspada, gdje je samo smrad, crvi, znate, kužni zadah. I još ono, kao gledamo kako da ga prepakujemo, da, znate, da ipak izgleda kao da je živo. To je svijet, braći i sestre. I sveti, ali zato mi nećemo da se sretnemo sa njima. Jer sveti Jovan Bogoslov iz jednoga poteza obara cijel svijet, otkrivajući njegovu suštinsku dimenziju. Pa kaže ovako, za svijet i sve što je u svijetu, sad ovdje da ne nabrajamo sve njegove tekovine i tako dalje. I ovo što je danas. On to kaže ovako, svijet je pohota tijela, pohota očiju i nadmenost življenja. Kraj. Neću više da se bavim time, razumijete? To je svijet. Ja ti svjedočim jedan novi život, znate, nove mogućnosti. Govorim ti o vaproćenju Sina Božije. Znate. Govorim ti i pozivam te u njegovo ime, znate, da mu priđeš, da ga posvjedočim, pa da se krstiš u ime njegovo, u ime Oca njegovog i silom Duha Svetoga, da živiš njegovim životom u svetim tajnama crkve, da se pričašćuješ njime, da ga slušaš što ti kaže. Ima njegova volja sveta, njegove svete zapovijesti, njegova sveta crkva, ima njegovo sveto carstvo u koje hoće da te uvede kao svoga naslednika, sanaslednika. To su ozbiljna obećanja. I još nešto. O njima ne može niko drugi da ti priča sem mi, koje je on Duhom Svetim delegirao kao apostole, to jest kao poslanike. Onda opet njegova poruka kaže, ispitujte duhove. Ovo je samo jedna, kako bi rekao, jedna, ako mogu tako se izrazim, prezentacija, razumijete, tog susreta sa svetim evanđelistima, među njima i Jovanom. Nemojte da vjerujete svakome duhu. Ljubljeni. Nije svaki duh od Boga. To kad kaže duh, on misli na učenje, na filosofiju, na nauku, na umjetnost, na bilo kakav pristup životu. Nemoj da vjeruješ svakome ko ti priča o životu. Jer nije svaki duh od Boga. Treba da razlikujete duhove. Vidite? Znači, on govori, čekaj, polako. Ima lažova, ima nosioca obmana, ima prevaranata. Ima otac laži. Ima duh laži. Polako, nemoj odmah da grizeš. Nego, kaže, ispitaj duhove. Kako? Ovako. Svaki onaj duh, on ga naziva duhom, ali svako učenje mora biti ispunjeno nekakvom duhovnošću, nekim duhom. Svaki onaj duh koji ne ispovijeda da je Isus Hristos ovaploćeni Bog, dakle Bog u tijelu, to kaže nije Božji duh. To je duh Antihrista. I od takvih se klonite i takve ne primajte. I vidite, braći i sestre, molim vas samo da prođemo kroz ovaj naš život.
evo prošli smo pa smo se rodili, pa eto nekakva učenja, škole prošli.